video hku gara ai, shani rai ga, yawng hpe shakram hte. Anhte ndai September shata hpraw 10, 11, ndai mungdan na i Ariada ngu ai ten hta gaw, anhte ndai Chyum laika sharin hpawng hpe anhte galaw na re. Dai majaw, ya kaw na i tau hkau na shachyun da na hpe, wa ni yawng hpe saw shaga ai. Bat 5 hte bat 6 anhte ang ai re. Bat 5 bat 6 lahkawng ya sharin na, 12 ya shani gaw anhte ndai laban poi daw hte hpawn ai na anhte ndai Chyum laika sharin hpawng bum pru ai lam hpe anhte galaw na re. Dai majaw, anhte hpunglawk de nga ai, amyu kawa ni, numsha ni, chyinghka ban ni, ndai sharin hpawng na matu shachyun let anhte ndai shang lawm lu na hpe, yawng hpe saw shaga ai re. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm myit mang lu na matu, Hkristu a sakse hkunggi ngu ai ga, ga baw hta e, ndai Kasa laika daw kaba 1, anhte kaji 8 hpe hti na re. Ndai Kasa laika daw kaba 1, kaji 8. Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa rau du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra, nye a sakse tai na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Ndai gaw, anhte Karai Kasang a lamu kasa ni tsun ai mungga re, sape ni rau sha mahkawng nga ai, Yesu Hkristu lu mat wa ai hpang ni, lamu ntsa sumsing mungdan de lu mat ai hpang, sape ni gaw hpa n chye jaw, hpa majaw, Yesu Hkristu hte rau nga ai ten hta, yawng gaw Yesu Hkristu galaw ai hpe sha yu nna shanhte hkan na, anhte Yesu Hkristu n nga sai ngu ai hpang, shanhte gaw hpa galaw na re shanhte n chye ai. Dai majaw shanhte grai myit grup nga ai ten hta, ndai gaw, lamu kasa du yu wa ai hte n-gun jaw ai lam re. Dai majaw nanhte Chyoi pra ai Wenyi hpring jang ra, nanhte lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai lu na re. Anhte ndai jawng ma gaw, ndai sanghpoi hpe shang htai na matu hkrit na n mai, sanghpoi htai yang she awng dang na re. Dai hte maren ndai hpyen la langai mung, sanat gap na hpe hkrit ai wa, hpyen la galaw ai gaw n re. Sanat gap na hpe hkrit taw yang gaw, hpyen la galaw ai gaw shi a matu hpa n lachyum lu ai. Dai hte maren, tsi htu na hpe hkrit ai wa, tsi sara wun rai jang gaw, tsi sara wun galaw ai shi a matu hpa lachyum lu ai. Akyu hpyi n gwi ai hpung sara gaw, hpung sara galaw ai gaw mung n re. Ngu mayu ai gaw, dai ni, Yesu Hkristu a sakse tai na ni rai nga ni le, sakse n gwi tai ai ni gaw, anhte Hkristan asak hkrun lam hta, manu rai yawng mat ai, lachyum du pru ai asak hkrun lam re. Dai majaw, Hkristan ngu ai gaw, Hkristu a sakse hkum ni ngu ai lachyum re, Hkristu a hpang hkan ai ni, Hkristu kadai re ngu ai hpe chye shangun ai ni re ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw ndai, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni teng ai rai jang gaw, Jinghpaw ga hpe gwi gwi shaga ai, ndai re. Dai majaw, Myen mung masha re ai rai jang gaw, Myen ga hpe shaga ai. Dai majaw, dai ni anhte, Karai a kasha ni i, Karai a shangun kata na masha ni re ai majaw, Karai a mungga hte anhte hkawm sa nga ai. Ndai gaw anhte a matu tat kau nngai re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw nye a sakse hkum ni ngu nna anhte hpe tsun ai. Ndai hpe garai n hti yang, anhte ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 37 kaw na 50 lapran kaw e, gade a lam hpe anhte mu lu ai ta nga jang ndai, Yawsep a lam hpe anhte mu lu ai. Yawsep gaw ndai 11 ngu na Yaku a kasha re. Shi ntsa kaw marai 11 nga ai, rai timung, ndai shadang sara ni yawng gaw 12 re, shi gaw nambat 11 a ai. Shi ntsa kaw numsha langai, Dina ngu ai numsha nga ai. Ndai gaw, Yaku a kasha ni, shanhte marai yawng rai jang, 13 re hkrum lu ai. Yaku gaw shi grai tsawra ai Rahkela a kasha re ai majaw, Yawsep hpe grai ra ai. Nambat lahkawng, asak kaba ai shaloi she lu ai re ai majaw, Yawsep hpe grai tsawra ai. Dai majaw, labu palawng ni du hkra Yawsep hpe grau nna mari ya ai ngu hpe, ndai Chyum laika gaw anhte mu lu ai. Dai majaw ndai kahpu ni gaw Yawsep hpe n ju ai. Dai n ju ai kata gaw Yawsep gaw shi a galaw ra ai magam bungli mahkra hpe shi galaw, shi byin na lam hpe shi myihtoi htoi, gwi gwi tsun dan ai. Dai majaw, ngai yupmang ngu ai ngu nna shi, shi a yupmang hpe san sha tsun shade ai lam anhte ndai kaw mu lu ai. Dai hte maren ndai shi hpe e hpang jahtum e ndai kahpu ni gaw ndai sak kau na matu hkyen ai. Rai timung, ndai kahpu Rubin ngu ai ndai magam wa majaw gaw, sat gaw n sat ga, shi hpe e anhte sat na hku gaw n galaw ga, ngu ai shaloi ndai nhkun dingsa kaw sa bang kau ai lam anhte mu lu ai re. Dai nhkun dingsa kaw bang da nna hpang jahtum ndai Midian masha ni kaw e dut sha ai lam anhte ndai Ningpawt Ninghpang laika kaw anhte yu ai shaloi, anhte asan sha mu lu ai re. Dai majaw ndai Midian masha ni kaw dut sha lu na matu gaw ndai la ntu rai nga ai Yuda gaw hpaji jaw ai. Dai majaw Midian ga la ni kaw dut sha kau dat ai. Jahtum e ndai Egutu amu kaw du mat ai Puhtihpa i, Hparao hkawhkam a hpyen du Puhtihpa nta kaw du ai. Dai ting e du ai kaw mung shi myit n daw ai i, shi gwi gwi shi a ndai sakse hpe hkam ai lam lu ai. Dai hte maren hpang jahtum e ndai shi htawng kata du ai. Htawng kata du ai rai timung, kangka ai hte shi galaw. Jahtum e Hparao hkawhkam tingnyang du hkra du mat ai. Grai pyaw na manu mana dai kasu hkrai lung nna, hpaji hkrai sharin nna, dai hkawhkam tingnyang du ai n re. Yak hkak ai i, ndai nhkun kata kaw rawng ai kahpu ni a didu disha hkrum ai, Puhtihpa jan a gunglau ai hkrum ai, htawng kata de i, mayak mahkang amyu myu hte hkrum nna jahtum e, Karai Kasang gaw shi hpe jai lang ai. Dai majaw ndai Hparao hkawhkam tingnyang du mat nna jahtum e, gade ram du hkra i, shi a shingkang gaw htoi du a ta ngu jang ndai, Pru Mat Wa ai laika i anhte yu ai shaloi, daw kaba 1 kaji 8 kaw na 10 du hkra yu ai shaloi, hpa baw mu lu a ta nga jang, Yawsep hpe n chye mat sai hkawhkam langai Hparao hkawhkam tingnyang de du wa shaloi, ndai Israela amyu masha ni hpe gara hku jahtum na lam maw wa ai, nga na Chyum laika gaw. Dai majaw ndai Yawsep a dinghku masha ni Egutu mung kaw e sa nga pra lu na matu gaw, ndai Yawsep gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, Israela amyu masha ni a sakse ngu ai hku na shi dai kaw e shadan hkrung ai lam anhte mu lu ai. Dai majaw dai ni ndai shi a lam hpe yu dat ai shaloi, nambat langai gaw, Yawsep gaw Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai lam re. Lahkawng gaw, tengman ai lam hpe shi gwi gwi tsun ai ngu hpe anhte mu lu ai. Kahpu ni shi hpe gade n ju ai rai timung, lani mi na ten hta ndai kahpu ni hpe woi awn ai, ngai tai na re, ngu nna shi ndai yupmang hpe gwi gwi tsun dan ai. Ngai ndai tsun dan dat jang, nye hpu ni ngai hpe grau n ju wa na, ngu ai tengman ai lam hpe kyip da ai lam n nga ai sha, shi gwi gwi tsun dan ai hpe anhte mu lu ai. Masum ngu na hta ndai kangka ai, dai majaw ndai Puhtihpa nta du ai shaloi, shi mayam nna dut sha hkrum ai rai timung, galaw ra ai hpe shi, myen ga hku nga, ye ta hku ai lam n nga, gwi gwi galaw ai shaloi, hpang jahtum shi hpe Karai Kasang gaw jai lang ai. Shi a majaw, Puhtihpa nta masha ni hpe shaman chyeju jaw ai. Mali ngu na hta ndai san seng ai hte hkawm sa ai. San seng ai hte hkawm sa ai ngu shaloi ndai, shi hpe Puhtihpa madu jan gaw, shi hte rau yup na matu, rau kanawn na matu gang ai. Shaloi ndai hpyen du jan nan ndai hku galaw sai i, nta madu jan nan gang ai nga jang, dai ni anhte rai jang gaw, lawm yang lawm mat na dai ni n chye tsun ai. Hpa majaw, ndai shi, shi a arung arai ja gumhpraw sut hkran gaw,